membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, na'in 23 konklui sira-nia formasaun iha lian inglés iha level 5 no 6. Atividade enserramentu ne'e realiza iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, kuarta-feira, loron 14 fulan Agostu tinan 2024. Komandante Forsa Apoiu Jerál, Celestino Pinto, hateten, kapasitasaun hanesan ne'e sei kontinua ba oin, no sira-nia kursu la'ós para de'it iha ne'e, sei kontinua tuir kursu iha nasaun hirak ne'ebé parseria ho F-FDTL hanesan Austrália. Liuhusi formasaun lian inglés ne'e, hanesan parte ida, komandu prepara hela sira iha forsa misaun pás nian, ne'ebé membru sira hakarak ka lakohi tenke aprende duni lian inglés, tanba lian inglés nu'udar lian internasionál. Ya, sira-ne'e kontinuasaun kapasita ba oin, i sira la'ós ida-ne'e para, ida-ne'e sira kontinua la'o. I kursu mós la'ós remata ne'e, i sei mós ba iha kontinuasaun ba iha parseiru sira ne'ebé maka agora hamutuk ho ami, sei ba iha ne'ebá, ba iha Austrália, avansadu sei ba iha. Sin, preparasaun dezenvolve Forsa Armada tenke, ne'ebé ami partisipa ba manutensaun da pás i peacekeeping, hakarak ka lakohi tenke aprende lian de servisu, tenke aprende lian inglés para atu bele servisu ne'e la'o di'ak. Com certeza tenke kontinuasaun ba oin nafatin. Sin, ne'e kontinuasaun, parseiru sira língua inglés, kontinua ba Amérika, Xina, Austrália i Nova Zelándia, i parseiru sira ne'ebé maka agora ami koopera, portugés, sira ne'ebé maka ami kontinuasaun. Ne'e hatene inglés kuaze 25% sira hatene inglés. Hotu, hotu. Enkuantu xefe misaun Austrália, Ed Wilkinson, hato'o agradese ba profesór no estudante sira ne'ebé hola parte ona iha kursu lian inglés ne'e, ne'ebé ohin loron konklui ona hafoin fulan 18 nia laran tuir kursu. Portantu, liuhusi formasaun lian inglés ne'e, Forsa F-FDTL ho Forsa Australianu kria istória ida ne'ebé susesu iha programa formasaun refere. Ne'e priviléjiu ida hodi hetan konvite mai serimónia ne'e. Ha'u hakarak agradese ba profesór sira no estudante sira ba sira-nia servisu ne'ebé maka'as hodi organiza selebrasaun boot hanesan ne'e. Programa treinamentu lian inglés hatudu saida maka bele atinje bainhira servisu hamutuk nu'udar ekipa. Ita haree servisu ekipa ida-ne'e funsiona loroloron ho operasaun diária ba programa sira ne'ebé jere hamutuk husi pesoál timoroan no Austrália. Durante dékada rua, ita F-FDTL no Forsa Defeza Austrália kria istória ida susesu ne'e maka programa formasaun lian inglés. Ohin, ita selebra estudante na'in 12 ne'ebé konklui ona ho susesu ba kursu lian inglés iha nivel 5 iha Metinaro. Ita mós selebra estudante na'in 12 ne'ebé konklui nivel 6. Ha'u mós hakarak agradese ba estudante na'in 12 ne'ebé konklui nivel 3 iha Hera, no na'in 16 iha nivel 2 iha Baucau. Parabéns ba imi ida-idak no estudante sira husi Baucau, Metinaro no Hera ne'ebé konklui ona imi-nia estudu iha períodu ne'e no sei pasa ba nivel língua sira tuirmai. Hanesan Timor-Leste kontinua ninia dezenvolvimentu no hasa'e ninia kontribuisaun ba seguransa no estabilidade internasionál, abilidade inglés entre F-FDTL no Ministériu Defeza aumenta ninia importánsia. Hanesan ita-boot sira hatene, inglés maka lian servisu iha ASEAN, no mós ba ninia grupu servisu sira oioin, no nu'udar lian ofisiál Nasoins Unidas nian. Abilidade inglés aumenta iha relevánsia ba F-FDTL no Ministériu Defeza, bainhira imi kontinua reprezenta Timor-Leste nia interese no ninia povu iha imi-nia envolvimentu ho rejiaun no mundu. Austrália iha kompromisu atu apoiu F-FDTL no Ministériu Defeza hodi buka oportunidade liután atu estuda inglés ho maneira sira ne'ebé suporta ita-boot nia nesesidade sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.